Дзыллон информацион фӕрӕзты форум СКФО 2010 дыккаг бон цӕуы Махачкалайы. Дагестаны сӕйраг горӕты ӕрбамбырд сты медиатыгъдады 200 минӕварӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы раззагдӕр журналисттӕ, федералон каналты амонджытӕ ӕмӕ мыхуыры къабазы специалисттӕ форумы архайджытӕн сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Журналисттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Евгений Поддубныйимӕ фембӕлдмӕ. Форумы уыдзӕн стыр пресс-конференци Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовниковимӕ. Уыимӕ Цӕгат Кавказы субъекты разамонджытимӕ дӕр. Посмотрел программу. Программӕмӕ ӕркастӕн, ис дзы бирӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ, лекцитӕ. Журналисттӕ дзы райсдзысты ног зонындзинӕдтӕ, хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад се мкусджытӕй, куыд регионалон, афтӕ федералон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕй. Мӕхӕдӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын Всеволод Пуляйы лекцимӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты куыст социалон хуызӕгты дӕр у тынг ахсджиаг, уым дӕр хъӕудзӕн байхъусын.